Kia ora koutou! Ko Eric Te Kawa ahau. Ko Ngāti Whānau ahau. Nau mai ki tēnei whakaaturanga o He Timo Hea! I tēnei rā ki tāku mate haka nō Rarotonga. He haka tēnei ka hakaina e te tīma whutupōro i mua i tā rātou kēmu, pērā ki te kapa o Pango. He aha te ketaketa? Ae, wai wai ki te kaha. Te kaha. Nō reira, ae. Kua. Aku tumutumu o mai aku ketaketa. Te aku tumutumu te aku ketaketa. Ka kai au, ka weterete au. Ka kairangi e, o aku kākā. Tuia, wero, tuia, wero, tī. Ko ētahi o ngā kupu o roto e kī ana kei te pirangi au te whakamate i a koe, te kai i a koe, te taka i to kanohi, me te wero me taku tao, nō reira kia tūpato. Oh, mai aku tumutumu, mai aku ketaketa, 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 ka kai au, ka wetewete au, ka tatai au, i ramiami au, mō aku kākā, i ramiami au, mō aku kākā, tuia, wero e, tuia, wero e, hei! He haka tēnei kia tuku mai i te kaha, i te pono, i te wehi, i te ehi, ki a tātou o Kawau, kia toa, kia wikitōria! Oi, katoa!